Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Para kenka, Feli. Ania manen dayta, Marlon? Ginatangko a merienda para kenka. Nakitak ngamin a dika pay nagmerienda itay. Ania koma ita kenka no saanak a nagmerienda? Nangtedak laeng iti merienda. Ngem napudot metten ti ulom. Disturbokanto met ngamin. Kasano koma a madisturboka? Ket awan met ar-aramidem. Inton sumaruno, dikan mangted iti uray ania pay kaniak. Saanko a kasapulan dagita. Dinak malapdan no kayatko ti mangted kenka. Naa. Kas kanayonko nga ibaga kenka, saanak a mapukawan iti namnama, agingga a saanka pay a nakiasawa. Ania? O, para kenka, Arlene. Ania dayta, Feli? Ay, diak ammo no ania ti linaon daytoy a supot. Basta makan. Agurayka. Dayta diay nakitak nga iniggaman ni Marlon itay a. Isu nga agpayso. Kukuamon. Kanem ketdi. Kakaisuna nga adda mangted iti meriendam. No inaldaw laeng a kasta, makatipidka, beshi. Ania't ammok, ay? Amangan no adda met inlaok daydiay a lalaki iti dayta a makan. Ania koma ti ilaokna, aber? Amangan no adda inlaokna a pangpaamo. Ay, nakabutbuteng. Sika ketdi met. Advance la unay ti panagpanpanunotmo. No dimo kayat, ibasurak laengen. Ay, madi a. Dimo ibasura. Sayang met. No dimo kayat a kanen, mudtoy ta siak ti mangan. Libreko naman. Naa, itay pay a surutsurotennak sika, Marlon. Apay kadi aya? Aggiddantan nga agawid, Feli. Agluganak laengen iti jeep. Narigat ti aglugan iti jeep ita. Napunno ta panag-ieskuela manen. Adu ti estudiante. Di agtaksiak. Uray dagiti taksi, napunpunno met laeng. Ammom sika, Marlon, diakon magustuan ti kasta nga ar-aramidem. Apay ngamin a napudot ti ulom kaniak? Datan ti kitkitaen dagiti tattao ditoy kalsada. Adaywannak man. Amangan no panunotenda a nobioka. Talaga kadi a dimo kayat ti makigiddan kaniak? Adda met motorko. Mabalin nga itulodka idiay balayyo. Ta asideg laeng met idiay balayyo ti pagab-abangak. Dimo ipilit ti kayatmo. No imbagak a diak kayat, diak kayat! Asino ti nagluto iti sinigang, Nanang? Ni tatangmo manen a. Talaga a naimas ti lutom a, Tatang. Ay na, dimo ibaga ti kasta, anakko. Amangan no agselos ni nanangmo. Ay, saan a. Iti ania a gapu nga agselosak? Kaykayatko ketdi a, tapno saanakon a mabannog nga agluto. Addaka metten nga agluto, lakay. Cellphone-mon sa met daydiay, Feli. Inka kitaen no asino ti umaw-awag, anakko. Saanen, Nanang. Kasano no importante ti ibagana kenka? Ay na, sigurado a ti papansin a katrabahoak manen dayta, Tatang. No kasta, adda agpapapansin kenka idiay? Ituloytay ketdin ti mangan. Ditayon pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Ad-adda a masuronak iti daydiay a Marlon. Marlon, adingko, ania nga oras ti trabahom ita? Alas 8, Manang Laika. Apay kadi? Ay, makigiddanak ngaruden kenka. No kasta, agawidkan, Manang? Kapilitan a. Ammom met nga awan ti kadua ni Tatang idiay balay. Naimbag ketdi a, ta immannugot a makiturogak ditoy boarding house-mo iti maysa a rabii. Sakbay nga agawidka, mabalin kadi ti agpatulong, Manang? Ania daydiay? Kaduaennak koma gumatang iti sabong. Sabong? Itedko iti pagdatdatonak. Ah? Ay, katuan a. Mabalin latta met. Dayta la gayam. Naimbag a bigatmo, Arlene. Kasta met kenka, Marlon. Ni Feli? Ay, awan pay met. Ni, apay ngay? Aglangan kadi ti gayyemmo ita? Para kadi kenkuana dayta a sabong? Wen koma. Kunakto met. Dika madanagan. Saan nga aglangan ti gayyemko. Maladaw laeng bassit, ta adda napateg nga inlakadna. Kasta kadi? Idi suklattan dagiti sabong iti lamisaanna. Sige laeng. Ibagakto kenkuana a sika ti nangted. Wen man, tulongannak man iti gayyemmo. Dika madanagan. Tulonganka ken ni Feli, Marlon. Asino ti nangibati iti sabong iti lamisaanko, Arlene? Ne, addaka met gayamen, Feli. Ni Marlon ti nangted iti dayta a sabong. Para kano kenka. Naa, talaga met daydiay a lalaki. Mano a bulan pimanen nga agpappapansin diay tao kenka, beshi. Pansinem met piman a. Madlaw a dakkel ti panaggusto ni Marlon kenka. Saanak pay a nakasagana a makirelasion. Narigat ti mailaw-an. Sika ketdi met. Saan a dakes no ikkam iti tiansa diay tao. Kasano no ikkak iti tiansa, ket isunto pay ti agbalin a parikutko? Saan met siguro? No para kaniak ket nasayaat a tao ni Marlon. No kursunadam daydiay a Marlon, sikan ti agpaarem kenkuana. Ania? Saan met a mabalin ti kasta a kapanunotam a? Apay a siak ti agpaarem kenkuana, ket sika ngarud ti kursunadana? Pagpanunotam a nasayaat, beshi. Ania't ammom? Amangan no ni Marlon gayam ti naituding a para kenka. Agyamanak iti sabong nga intedmo, Marlon. Ah? Ay, awan aniamanna, Feli. Pasensiakan a. Ammok a madi ti panagsasaok kenka iti kallabes. Aniaka la ketdin aya. Okay laeng daydiay. Saan kadi nga imbagak kenka a saanak a mapukawan iti namnama, agingga a saanka pay a nakiasawa? Talaga laeng, a? Pudno dayta nga imbagak. Isu nga agingga ita, agpappapansinak latta kenka. Sika talaga. Sige, agsubliakon iti lamisaanko. Ta amangan no makitanak ni boss. Mabiit laeng. Adda ibagam? No okay laeng kenka, aggiddanta koma nga agawid inton madamdama. Itulodkan iti balayyo. Panunotek pay. Apay a panunotem pay laeng? Nasayaatak a tao. No siak ti kaduam, awan dakes a mapasamak kenka. Oo, sige man laengen. Umannugotakon. Aggiddanta nga agawid inton malem. Ngem, diretso awid a. Wen a, awan met sabali a papananta. Uy, naimbag pay kenka ta adda agit-ited iti sabong. Ay na, Susan. Ania koma no inikkandak iti sabong? Koma, adda met mangted kaniak iti sabong. Awan kadi pay boyfriend mo nga isu koma ti mangted iti sabong kenka? Awan ngarud. Awanto pay agarem kaniak. Ha? Dayta a kinapintasmo, awan pay nagarem kenka? Imposible. Awan ngarud. Ay, kaano ngata nga adda agarem kaniak? Urayem laeng. Dumtengto met laeng ti lalaki a maikari kenka. Ne, Feli, asino ta lalaki a kaduam? Naimbag nga orasyo, Tata. Ni Marlon, Tatang. Nobiom? Ni Tatang met. Gapu ta inyam-ammok kadakayo, nobiokon. Agar-arem pay laeng ni Marlon. Ngem diak pay inaklon, Tatang. Isu met laeng ti pagturonganna. Ala, agtugawka, barok. Agyamanak, Tata. Sige, panawankayo pay ditoy. Mangiruarak laeng iti kape ken tinapay. Ay, siakon, anakko. Siakon, Tatang. Agtugawkay ketdi dita tapno maam-ammoyo met ni Marlon. Sige ngarud. Agurayka. Kasla pamilyar ti rupam kaniak, a. Kasla nakitkitakan. Boardernak ni Nana Tarsing, Tata. Ah, wen. Ay na. Malagipkan. Kunakon ket. Sadino ngay ti nagam-ammoanyo iti anakko? Kanayon a lumabas ni Feli iti pagab-abangak idi, Uncle. Ket ti nag-applyak, isu met gayam ti pagtrabtrabahuanna. Ah, talaga met ni gasat, ania? Ala, ituloymo laeng ti panagdatonmo iti anakko. Masiguradok nga adda namnamam kenkuana. Addaakon, lakay. Nay, apay met a narabiianka, baket? Pila ngarud? Ne, asino ti akinkukua iti dayta a sabong? Ti anakta, baket. Ah, kayatmo a sawen, adda agdatdaton iti anakta? Wen, ket immay pay ditoy balay idi awanka. Na, inranana pay met ti kaawanko. Ay, ket guapo kadi met laeng? Wen, adda itsurana. Ken no ugali ti saritaan, kasla nasingpet met. Asino met ngay daydiay a lalaki? Ni Marlon, baket. Ti agab-abang iti balay a papaabangan ni Tarsing. Na, ket no guapo diay nakitak nga agab-abang idiay? Ah, ay, ket isu daydiayen, a. Ah. Ay, ket sadino ti ayan ni Feli? Adda iti silidna. Ania ti ibagam kenkuana? Ibagak a nga yam-ammonak met ken ni Marlon. Nagsaur. Sika laeng ti inyam-ammona kenkuana. Simmangpetkayo met gayamen, Nanang. Kasangsangpetko laeng. Kuna ni tatangmo, adda kano inyam-ammom kenkuana a lalaki. Ni Marlon daydiay, Nanang. Apay kadi? Iyam-ammonak met a iti sutormo, anakko. Saan a mabalin a ni tatangmo laeng ti yam-ammom. Ay, ket wen a. Nairana met ngamin nga awankayo itay. Ibagam ta umayto manen, ta agkape ditoy balay. Wen, Nanang, dikay madanagan. Ibagakto dayta kenkuana. Kasta, tapno maam-ammok met ken makasaritak met iti personal. Ania diay kunam nga ibagam, Feli? Mapanka kano idiay balay inton malem. Ha? Apay? Kayatnaka a maam-ammo ni nanangko. Isu ti sangkaibagana kaniak idi kalman. Mapanka kano makikape tapno makapagsaritakayo. Awan met ngamin idi immayka idiay balay. O sige, okay laeng kaniak. Di bale, a, ta siakto manen ti mangitulod kenka. Okay. Ah, wen gayam. Ibagam ken ni Arlene, a, ta gigiddantayo a mangan inton alas 12. Ilibrekayo iti gayyemmo. Ni, saanen. Urnongem ketdi ti kuartam. Saan a masapul nga igastosannakami iti gayyemko. Okay laeng kaniak. Sagpaminsan laeng met. Sige. Sika ti makaammo. Kumustaka metten, Marlon, nakko? Ay, nasayaat met, Nana. Damagko ket nagam-ammokayo kano iti anakko iti kompania a pagtrabtrabahuanyo. Wen, Nana. Kanayonko a makita ti anakyo tunggal lumabas iti pagab-abangak. Ngem awan turedko idi a makisarita kenkuana. Diak impagarup a ti nag-applyak ket isu met gayam ti pagtrabtrabahuanna. Talaga a kasta siguro ti gasat. Ay, wen gayam, dinaka pay inaklon ti anakko. Saan pay, Nana. Makatawenen nga agpappapansinak kenkuana. Agkapetayo pay. Ah, Feli, agtugawka man pay, anakko. Apay kadi, Nanang? Apay ngay a dimo pay la inaklon ni Marlon? Ha? Makatawen met gayamen nga agpappapansin kenka, anakko. Ni Nanang met. Dumtengto kadi latta dayta. Ay na, Feli, no siak ti sika, sungbatamon ni Marlon. Ni Nanang met. Amangan no agawen pay ti sabali. Saanto a mapasamak dayta, Nanang. Ta siak ti ay-ayaten ni Marlon. Saan nga agpaagaw daydiay. Ay na, anakko, mapmapanen ti tawen. Mano metten ti tawenyo ken ni Marlon? Maymayat koma a no iti kabiitan a panawen ket makiasawaka metten. Tapno adda metten aw-awirenmi nga apokomi. Ay na, baket. Ay, dayta manen ti ibagbagam iti anakta. Inaldaw sa metten a kasta. Siempre, idi pay a kayatko ti maaddaan iti apoko, lakay. Umapalak kadagiti kukumarek. Nakalimadan iti apoko, idinto ta siak, uray maysa, awan pay. Ay, unaykan aya, baket. Dumtengto latta kadi. Maymayat latta no dumtengen iti kabiitan a panawen, lakay. Bumaketda taon. Dika kadi agapura, baket. Kas iti nakunakon, dumtengto latta. Agtalnakayon a dua, nanang, tatang. Amangan no riringto manen ti papanan dayta a saritaanyo. Nasayaatkayo metten ken ni Marlon, beshi. Kasano met a naibagam ti kasta? Wen a, ta agsarsaritakayo metten. Sweet kayo pay no dadduma. Uy. Saan a kas idi a kasla angin laeng ni Marlon kenka. Awan met ketdi ti makunak kenkuana, beshi. Kas makitak ket, nasayaat met a tao. Ket, kaano ngarud a sungbatam? Dayta ti diak pay sigurado. No siak ti sika, aklonemon. Mapmapanen ti tawen. Agyamanak, ta immannugotka nga agdate-ta iti daytoy a restaurant. Awan ti rumbeng a pagyamanam. Ania ti makunam iti pinilik a restaurant? Nginginaen met ti makan ditoy. No kitkitaak ti inserve-da a makan ket kasla pangsosyal. Saan met. Eksakto laeng iti budget-ko. Siguradoka, a? Amangan no maibus met ti sueldo. Saan. Sueldok laeng iti dua nga aldaw ti imbayadko ditoy. Awan gayam. Sakbay a manganta, adda koma kayatko a saludsoden kenka. Ania dayta? Kaano kadi a sungbatannak? Aklonen ngata ni Feli ti ayat nga idatdaton ni Marlon. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intuloy ni Marlon ti nagdaton ken ni Feli, ngem kasuron ti balasang. Kinasarita met ni Arlene ni Feli, ket naibagana a saan a dakes no ikkanna iti tiansa ti baro. Ket dita, in-inut met laeng a limmag-an ti rikna ni Feli ken ni Marlon, kabayatan ti panagkadkaduada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agyamanak, ta immannugotka nga agdate-ta iti daytoy a restaurant. Awan ti rumbeng a pagyamanam. Ania ti makunam iti pinilik a restaurant? Nginginaen sa met ti makan ditoy. No kitkitaak ti inserve-da a makan, kasla pangsosyal. Saan met. Eksakto laeng iti budget. Siguradoka, a? Amangan no maibus met ti sueldo. Saan. Sueldok laeng iti dua nga aldaw ti maibayadko ditoy. Awan gayam. Sakbay a manganta, adda koma kayatko a saludsoden kenka. Ania dayta? Kaano ngay a sungbatannak? Ha? Adda kadi namnamak kenka? Adda kadi met mariknam a panagayat para kaniak? Kua, Marlon, adda met ketdi. Ha? Kayat kadi a sawen dayta? Nga awatemon ti ayat nga idatdatonko, Feli? No aklonenka, Saanka ngata nga agbaliw? Awanto ngata ti pagbabawiak? No aklonennak, ikarik nga awanto a pulos ti pagbabawiam. Sige. Aklonanka ngaruden, Marlon. Ngem pangaasim, ta aramidem koma no ania ti inkarim kaniak. O kasta, friend, dakayon ken ni Marlon? Inaklonkon ti panagayatna. Ay, imbag man. Ngem siak, awan pay kaayan-ayatko. Ta kas iti naibagakon, awan mailaw-an nga agarem kaniak. Sika met, nagpintaskanto pay. Kas nakunakon, imposible nga awan agar-arem kenka. Awan ngarud! Di urayem, addanto latta dumteng. Kaanonto pay? Basta urayem. Sapay koma a ta maurayko. Ngamin, mabutengak nga agbaak. Ania? Addaakon, Nanang. Adda in-take out ni Marlon a makan para kadakayo. Ay, sus! Nakababain met kenkuana, anakko. Diak koma alaen, ngem impilitna met. Ala, idissum dita, ta ramananminto inton madamdama. Adda madlawko kenka. Ha? Mayat ti isemmo a nagawid. Kumusta ngay ti date-yo ken ni Marlon? Adda good news ko kadakayo, Nanang. Ibagamon no ania dayta a good news, anakko. Dakamin ken ni Marlon, Nanang. Ha? Aniat' kunam, anakko? Ulitem man. Kunak, dakamin ken ni Marlon. Inaklonkon ti ayat nga idatdatonna. Ay na! Ay, maragsakanak la unay para kadakayo, anakko. Kaano ngarud nga agkasarkayo ngay? Ni Nanang met, kallaysa a dagus manen ti ibagbagana. Excited-ak laeng met, anakko. Kayatko ngamin a mapadasan no ania ti rikna ti maaddaan iti manugang ken apo. Hello, Marlon? Kumustakayo metten kada Tatang dita, Manang? Nasayaat latta met, adingko. Nakaawagka met? Adda good news ko. Ania dayta? Madlaw a naragsakka unay, a. Nobiakon ti babai nga is-istoriaek kadakayo idi, Manang. Oh, no kasta, sinungbatannakan ni Feli? Wen, Manang. Ay na, naragsakak ita, Manang. Di, ad-adda a ganadoka nga agtrabaho inton bigat? Siempre, a. Makitak ken makaduak manen ni Feli. Ala, tratuam a nasayaat ti nobiam. Liklikam dagiti bambanag a mabalin a pagsakitan ti nakemna tapno maliklikan ti apa. Wen, Manang, laglagipek dagita nga imbagayo. Mayat ti kasta a kapanunotam, adingko. Agpada metten nga addaankayo iti husto nga edad. Diyo pagbalinen nga ay-ayam ni ayat, kunak manen. Ni ading Monsa met diay immawag, Laika. Wen, Tatang. Ania ti imbagana? Ay, kasta unay ti ragsakna. Ta inaklon kanon ti babai a nabayagen nga ar-arapaapenna. Diay kunam nga agnagan iti Feli. Wen, Tatang. Isu met ti sangkaistorian ni Marlon no kasta a makiturogak idiay boarding house-na. Ay, ket mayat ngarud a no adda metten nobiana. Idi pay nga ibagbagak kenkuana nga agbirok metten iti manugangek. Wen ngarud, Tatang. Awanen ti pagdanaganyo. Ta no mangasawan ni Marlon, di addanton apokoyo. Ket sika ngay, talaga kadi nga awan planom a makiasawa? Ay na, Tatang. Saan a balen. Adda met ni Marlon a mangted iti apokoyo. Isu laengen a ti urayenyo. Sadino ti naggapuam, Marlon? Nakitak a rimmuarka itay. Napanak gimmatang iti meriendam. Ha? Inggatanganka iti paboritom a banana cue. Agyamanak, ha? Kanem met ngaminen a. Tapno saanka a mabisinan kabayatan ti panagtrabahom. Sa pay adu ti impaaramid ni boss kenka. Wen ngarud, kasapulanna kano ngamin dagitoy a report inton bigat. No ammok la koma dayta trabahom, tulongankan. Saanen. Kabaelak met ketdi nga aramiden. Ala, agsubliak metten iti trabahok. Kanem dagita ginatangko, a. Wen, kanekto inton madamdama. Ania diay nakitak, beshi? Ha? Dika man agindidi. Nakitak daydiay ania. Inaklonmo kadin? Kunak man no busy ka iti report nga ar-aramidem, beshi. Siak pay ti kunam, kabaelak ti ag-multitasking ania. Talaga met a. No maipapan iti kakasta a banag, nagpigsa ti radarmo. Ay, wen met a. Diak ilibak dayta. Ket, dimo pay sinungbatan ti saludsodko. Nobiom kadin ni Marlon? No ania ti nakitam ken nangngegmo, di isu daydiayen, beshi. Ay na! Kunakto met! Congrats kadakayo a dua! Kaano ngarud ti long table? Dimi pay napagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag, beshi. Agurnongkami pay a. Narigat sa met ti makiasawa no awan ti husto nga urnongmo. Nakaumayka met, Marlon. Ay, awan ni Feli. Adda napateg a lakadna ita. Saan kadi a nag-text kenka? Nag-text, Tata. Ngem saan nga isu ti gagarak. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Kayatko ti makisarsarita kadakayo ken ni Nana. Awan gayam. Adtoyo, pasarabok para kadakayo. Ay na, saan met a masapul nga adda makan nga isangpetmo tunggal umayka ditoy balay. Okay lang no awan. Ala, agtugawka, ta ipapudotko ti kape. Wen man ngarud, Uncle. Kayatko ti kapeyo ditoy ket. Native a kape, kunam man. Ay, ket wen a. Ta isu met ti kayatmi ken ni Nanam. Ay, baket, aglisika man, ta ipapudotko ti kape. Apay, ania ti ar-aramiden ni Marlon ditoy, lakay? Dinan sa met ammo nga awan ni Feli. Ammona, baket. Apay ngarud nga immay? Kayatna kano met ti makiis-istoria kadata. Kasta? Wen, isu met ti kunana. Ala, mangiruarka man ketdi iti nalingta a kamote. Isu ti ikapemi iti soon-to-be my son-in-law. Oh. Ammom, lakay. Isu laeng man ti nagbalin a nobio ti anakta a kasta. Diay ex ni Feli idi ket saan a kasta. Ay, wen a, ta managbabain met ni Ador. Ngem nasingpet met daydiay. Talaga laeng siguro a saan nga isuda ken ni Feli ti para iti tunggal maysa. Ala, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Apay ngay? Amangan no mangngeg ni Marlon, ket ania pay ti panunotenna? Immay kano met ni Marlon ditoy balay itay awanak, Nanang? Wen, anakko. Ania ngay ti inaramidna ditoy? Nakiis-istoria kadi laeng? Ket wen, nagmalmalemda a nagsarsarita ken ni tatangmo. Ala, amangan no kumkompormi metten ti imbagbaga ni tatang kenkuana. Dayta a ti diak ammo. Busy-ak met ngamin itay. Ngem mayat met ti kakatawaanda a dua. Saan a nangiruar ni tatang iti arak, Nanang? Saan a ta addaak. Ay, kunak la ketdi no binarteknan ti nobiok. Sa pay saan nga manginum ni Marlon. Nakarikna siguro ni tatangmo a, isu a dinak imbaon a gimmatang iti arak. Nasayaat met no kasta, Nanang. Amangan no masobraanda ketdi. Ay, wen gayam. Saan pay a nalpas ti laklakadko. Mabalin kadi a dakayonton ti mangipila kadagiti a papeles iti opisina a napanak itay? Ay, ket wen a, anakko. Mabalin latta. Siakton ti mapan, tapno saanka nga aglangan iti trabahom. Sika met gayam dayta, Barok. Apay? Agpatulongak koma kadakayo, Nana. Agpatulong? Anniversary mi ken ni Feli inton Sabado. Ne, nagbiiten. Kitaenyo ti petsa, Nana. Anniversary mi inton umay a Sabado. Ay, wen, ania. Ay, nalipatak metten. Ket ania a tulong ti kasapulam? Kayatko koma a sorpresaen ti anakyo. No kasta, aglutotayo. Saanen. Agpa-deliver-tayo laengen tapno saankayo a mabannog. Ay, ket wen a. Ngem nagasgastos sa met no agpa-deliver-tayo. Okay lang kaniak. Para met iti nobiak. Nana, ania ngata ti kayatna a regalo? Saan met ketdi a napili ti anakko. Uray ania ditan, ti napateg ket naggapu iti pusom. Ken, kua koma, Nana. Okay laeng kadi kadakayo no agpropose-akon iti anakyo? No kasta, ikasarmon ti anakmi? Wen, no mannugotkayo. Ay, ket wen a, Barok. Apay ketdi a saan ngay? Hello, Manang Laika. Ania't masapulmo, adingko? Anniversary mi iti nobiak inton Sabado, Manang. Ket? Ania ngata ti mayat a regalo para kenkuana? Mabalin met nga alahas. Kas koma iti kuentas. Ngem sika man, no mano ti budget mo. Panagkunam, Manang, magustuan ngata ni Feli ti kuentas? Ipadasmo latta, a. Wen man ngarud, Manang. Bareng magustuanna. Hello, Marlon. Pasensiakan, Feli, a. Saanka a masukon ita. Ha? Apay ngay? Medyo matitiriknak. Naimbag laengen, ta pinag-day off-nak ni boss ita. O, sige. Anusak pay laeng ngarud ti aglugan iti jeep. Pasensiakan, a. Bumawiakto inton maimbaganak. Wen, okay laeng kaniak. Maawatanka. Ala, bye ngaruden, ta aginanaak. Wen, aginanaka, ken agtumarka manen iti agasmo, a? Nagtumarakon itay. Sige ngarud, aginanakan. Iddepekon ti cellphone ko, ta mangrugi manen ti trabahomi. Hello, Arlene. Marabiiankami ita. Ania nga oras a malpas ti trabahoyo? Alas 7 iti rabii. Nasayaat met ketdi no marabiiankayo. Saankami pay ngamin a naka-set up ditoy. Dika madanagan. Ag-text-akto kenka no nakaluganen ni Feli. Agyamanak unay iti tulongmo, ha? Awan aniamanna. O, paypayapayannakon ti gayyemko. Iddepekon ti cellphone. Narigaten. Amangan no makadlaw daydiay. O, sige. Agyamanak manen. Bye. Nagadu ti in-order ni Marlon a makan, baket. Wen ngarud, lakay. Ay, amangan no saantayo a maibus dayta. Adda pay met ketdi bigat, a. Ay, wen gayam, sadino ngay ti ayan ni Marlon? Diak met makita. Adda idiay ruar. Kasarsaritana ti gayyem ni Feli. Amangan no paawiden diay anakta. Siguro. O, Marlon, barok. Ania ngay, agawid kadin ni Feli? Nakalugan kanon, Nana. Ay ket, iddepentayo ngaruden a ti silaw. Agtugawkayon a dua. Siakon ti mangiddep iti silaw. Iserram met laeng ti ridaw, baket. Wen kadi, danagmon aya, lakay. Apay ngay, nakaiddep metten dagiti silaw dita balay. Awan met nadakdakamat da Nanang ken Tatang a papananda ita. Imposible a nakaturogdan ket nagsapa pay laeng. Charan! Happy anniversary! Happy first anniversary kadata, Feli. Kunam kaniak a madi ti riknam. Kunkunak laeng daydiay, ta kayatka a sorpresaen. Kayatko nga agbalin nga espesyal daytoy nga aldaw para kadata. Kayatko met laeng nga alaen daytoy a gundaway. Tapno, Ha? Will you marry me? Siguradoka kadi, Marlon? Wen, siguradoak. Sika ti babai a kayatko nga ikallaysa. Sapay la koma ta umannugotka nga agkallaysata. Umannugot ngata ni Feli iti kayat ni Marlon a mapasamak. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Selon ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Feli ti ayat nga idatdaton ni Marlon. Kasta unay met a ragsak dagiti dadakkel ni Feli, ket sangkadamagda no kaano ti kallaysada. Kabayatanna, plano ni Marlon a sorpresaen ni Feli iti umadanin anniversary-da. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Will you marry me? Ha? Siguradoka kadi, Marlon? Wen, siguradoakon. Sika ti babai a kayatko nga ikallaysa. Ket sapay la koma ta umannugotka nga agkallaysatan. Yes, I will marry you. Agyamanak la unay, Feli. Nangngegmo, lakay. Ay, wen, baket. Ala, rugiantan ti agsapul iti burias nga aywananta, baket. Happy first anniversary kadakayo ken ni Marlon, Feli. Agyamanak unay, Beshi. Nakitak dagiti ladawanyo nga impost ni Marlon iti Facebook-na. Planoyo gayamen ti agkallaysa? Wen, napagsaritaanmin ti maipapan iti dayta a banag. Ay, sana all manen. Sika ketdi met. Aklonem ngaminen diay ibagbagam nga agdatdaton kenka. Ne, apay a siak manen ti napanan ti saritaan? O sige, ditan pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Amangan no isu pay dayta ti pagsakitan ti nakemmo kaniak. Ania? Tatang, nakaidasarakon iti kanentayo. Tatang! Wen, nangngegko. Apay ngarud a dikay umay ditoy kusina? Laika, anak. Ha? Ne, apay, Tatang? Apay a kasta ti itsurayo? Nasakit ti barukongko, anak. Ha? Diak maawatan no ania ti marikriknak. Ania? Kaano pay? Iti agsapa, kunak no nabannogak laeng, ngem di met la agkalman. Ay, no kasta ngarud, mapantayo a dagus idiay ospital. Amangan no ania metten dayta. Awagam ni adingmo. Wen, Tatang, ngem inton madamdamhan. Urayennak la biit. Alaek ti walletko. Mapantayon idiay ospital. Oh, Manang. Adda kadi trabahom ita, adingko? Wen, Manang. Addaak ita ditoy office. Apay kadi? Sige. Awagankanto laengen kalpasan ti trabahom. Mabalin met nga ibagam ita, Manang. Madamdamanto laengen. Ibagamon. Diak met laeng maipamaysa ti atensionko iti trabahok no adda sabali a pampanunotek. Kua, Marlon, addakami ditoy ospital. Ha? Asino ti naospital? Ni Tatang. Ha? Ania ti napasamak ken ni Tatang? Kennat a simmakit ti barukongna. Ngem, awan pay met ti imbaga dagiti doktor. Ala, ibagam no sadino nga ospital dayta, ta umayak ita met laeng. Sadino ti ayan ni Marlon, beshi? Rimmuar met itay. Ni, saan a nagpakada kaniak a? Agdardaras met ngamin a pimmanaw. Apay ngata? Ay, dayta ti diak ammo. Ngem, nangngegko nga adda kasarsaritana iti cellphone-na itay. Amangan kunak no adda emergency. Sa pay dina repreplyan dagiti text ko kenkuana. Anusam nga urayen, beshi. Agreply to kadi. Addaakon, Tatang. Ita man pay, a saan a ni Marlon ti nangitulod kenka ditoy balay, anakko? Busy ni Marlon, Tatang. Busy? Wen, Tatang. Maymaysa a kompania ti pagtrabtrabahuanyo, saan kadi? Wen, Tatang. Ngem sabali met ti department a pagtrabtrabahuanna. Ah, kasta kadi? Nay, addaka met gayamen, anakko. Ala, aginanakan, ta agidasarakon iti pangrabiantayo. Dakayo pay laeng ken ni Tatang ti mangan, Nanang. Saanak a mabisin. Na, ita man pay. Innakon iti siledko. Kayatkon ti aginana. Ne. Ne. Apay, lakay? Ania't napasamak iti anakta? Ay, uray siak, diak ammo, baket. Ti laeng ammok, ket saan a ni Marlon ti nangitulod kenkuana itay ditoy balay. Amangan met no nagapada. Ania koma ngay ti pagapaanda? Hello, Manang. Kumusta ni Tatang? Adda nasken a mabayadan, adingko. Dakkel a gatad, ket kurang ti kuarta. Mano ti mabayadan? Kitaem ti insend ko iti messenger mo. Sige, ta kitaek, Manang. Pasensiakan a. Kurang met ngamin ti kuartak. Saan pay met a binayadan ti gayyemko ti utangna kaniak. Adda savings ko, ngem kas nakunak itayen, kurang. Nayunam koma. Sukatakto met laeng. Dakkel met gayam ti babayadan, Manang. Wen ngarud, ngem anusantan a. Ti napateg, agimbag ni Tatang. O sige, ag-withdraw-ak sakbay nga umayak dita, Manang. Ala, urayendak dita. Makadlawakon a, Marlon. Ania ti kayatmo a sawen? Asino diay immawag kenka idi naminsan nga aldaw? Ah, daydiay. Asino daydiay, kunak? Ni Manang Laika. Ania ti imbagana kenka? Ken siguradoka kadi a ni manangmo daydiay? Kaano pay a nagulbodak kenka? Ania ngarud ti imbagana kenka? Apay a dimo maibaga kaniak? Adda kadi ilimlimedmo? Kua ngamin. Diretsaennak man sika, Marlon. Pasensiakan no inlimedko ti maipapan iti daytoy a banag. Mabainak ngamin kenka. Ania ngarud daydiay? Alan, ibagamon. Naospital ngamin ni Tatang. Ket pinagbayadko ti urnongko a para koma iti kasarta. Ania? Apay ngarud nga ita laeng nga imbagam ti maipapan iti dayta a banag? Gapu ta mabainak kenka. Diak kayat a madismayaka kaniak. Sapay la koma ta dinak guraen. Ania diay kuna ni boss? Aglanganka inton bigat? Apay met, friend? Adda date-yo ken ni Marlon? Kapilitan nga aglanganak. Apay met? Sumurotak ken ni Marlon idiay ospital. Ha? Asino ti naospital? Ania ti napasamak? Ni ngarud tatangna. Diak ammo mano a lawas gayam nga adda idiay ospital. Inlimedna ngamin kaniak. Kaibagbagana laeng idi kalman ta kinomprontak. Isu met la gayam a tunggal makitak ket kasla problemado. Dayta ngarud, beshi. Naimbag ngarud koma no imbagana kaniak. Nagilimed met. Inurayna pay a makaungetak kenkuana. Ala, kuyogemto ngarud. Ket ibagamto latta no ania ti maitulongmi ken ni Arlene. Kaduak ni Feli, Tatang. Kayatnakayo a makita. Ay, kumustakan, Feli, balasangko? Maragsakanak unay ta sinarungkarannak. Nasayaatak met latta, Tata. Agsarsarita-kayo pay, ha? Kasaritak pay nga umunen ni Manang Laika. Ay. Kumustakayo ngay, Tata? Kumustan ti riknayo? Pagyamanak iti Apo, mariknak nga in-inut metten nga agsubsubli ti pigsak. Agpaimbagkayo, tapno makitayo pay met a dagiti agbalinto nga appokoyo. Kaano aya ti kasaryo iti anakko? Umadanin, Tata. Urayenmi laeng ti panagimbagyo. Mangankayo kadagiti nasusustansia a makan, ken tumarenyo dagiti agasyo. Iti kasta, daraskayo nga agimbag. Kitaem, adingko, mayat ti isem ni Tatang, kabayatan ti panagsaritada iti nobiam. Wen ngarud, Manang. Ay, kaano ngay gayam ti kallaysayo? Maitantan pay laeng, Manang. Naksayan metten ti kuarta para koma iti kasarmi. Ay, pasensiakan a. Ammom met, awan ti sabali nga ammok a mabalinko nga asitgan no di sika laeng. Maawatak, Manang. Imbag man, ta immannugot ni Feli a maitantan pay laeng ti kasaryo. Diak pay la naibaga, Manang. Ngem ammok a maawatanna ti situasion. Sapay la koma a. Dika madanagan. No adda agbayad iti utangda kaniak, wenno maalak ti sueldok, mangtedakto kenka. Isublik ti kuartam. Saanen, Manang. Agurnongkami manen, a. Ay, naimbag kaniak, ta awan ti asawak ken anakko. Awan ti dadduma a paggastosak. Sapay la koma ta maawatannak iti ibagak. Ania daydiay aya? Okay laeng kadi kenka no maitantan pay laeng ti kallaysata? Okay laeng met. Siguradoka? Wen, kunak la ngaruden. Husto met ketdi. Tapno dumakkel pay bassit dagiti baboy a pakpakanenda Nanang ken Tatang. Agyamanak unay ta maawatam. Dimo met nagayatan ti napasamak. Ken maysa, mas importante ti panagpaagas ni tatangmo. Makauray dayta a kasar. Dita agapura, dumtengto latta. Nagasatak a talaga. Ngamin, mannakaawatka. Bulaennak manen. Ala, agawidta ketdin ta ni rumabiin. Sigurado nga agur-urayen da Nanang ken Tatang idiay. Ania ti kunam, Feli, anakko? Maitantan ti kallaysayo ken ni Marlon? Wen, Nanang. Nay, apay ngay? Naospital ngamin ni tatangna. Ket dakkel a gatad ti binayadanda idiay ospital. Nagastosna ti kuarta a para koma iti panagkasarmi. Kaano pay a naospital ni tatangna? Nabayag ngaruden, Nanang, ngem kaam-ammok laeng ta kaibagbagana met kaniak. Kinapudnona, naggapuak ita idiay ospital. Ay, kaasi met. Wen ngarud, Nanang. Sapay la koma, ta agimbag metten. Nay, asino ti pagsarsaritaanyo nga agina? Asino ti naospital? Ti ama ni Marlon, Tatang. Apay ti ama ni Marlon? Agsakit ngarud, ngem madama nga agpapaimbag itan. Ay, no kasta, talaga a masapul a maitantan ti kasaryo. Ta mas importante ti biag ti agbalin a katugangam, anakko. Saan a bali ti kuarta ta masukatanto. Agpadakayo met nga addaan iti trabaho. Makaurnongkayonto met laeng. Kumusta ngay ti napananyo idi kalman? Okay met. Nakasaritak ti ama ni Marlon. Ket in-inut met kanon nga agsubsubli ti pigsana. Di rimmuardan? Saan pay. Amangan no inton sumaruno pay a lawas. Madama pay laeng nga agpapaimbag ni Tata Goryo idiay ospital. Nasayaat met ngarud no kasta. Tapno saan nga isu pay a pagparikutanyo. Wen ngarud. Ay, wen gayam. Ania ngay ti impaaramid ni Sir idi kalman? Siak ti nangipaaramidanna iti report a dimo nalpas. Ay na, agyamanak unay a, beshi. Naimbag laengen, ta naaddaanak iti gayyem a kas kenka. Sika ketdi met. Agpalpalakpak manen dagiti dagiti lapayagko iti kasta nga imbagam. Pudno met, beshi. Diak ilibak. Ta talaga met a mapagtalkanka a gayyem. Rimmuar kadi ni Tata Goryo? Wen. Idin naminsan nga aldaw. Nalipatak metten nga imbaga kenka. Di adda metten maintenance-na. Anda ngarud. Sa pay nagngingina ti agasna. Anusam a, ti napateg, agimbag ti amayo. Kaasi met no idiay ospital ti agbalin a balayna. Ay, wen ngarud. Asino ti awaw-awag, Marlon? Ni Manang Laika. Makapadanag pay ketdi. Sungbatamon, amangan met no napateg ti ibagana kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Letes Celo. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inlimed ni Marlon ken ni Feli ti kasasaad ti amana. Agingga a nakadlaw ti balasang, ket kinumpruntana ti baro. Gapu iti dayta, naitantan ngarud ti kallaysada. Nupay kasta, nakaruar met laeng iti ospital ti ama ni Marlon. Iti maysa nga aldaw, immawag ni Laika ken ni Marlon. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ti umaw-awag? Ni Manang Laika. Madanaganak ketdin. Sungbatamon. Amangan no napateg met ti ibagana kenka. Wen. Hello, Manang. Sadino ti ayanmo? Addaak ditoy balay da Feli, Manang. Apay kadi? Umayka man pay ditoy balay. Makapadanagka met, Manang. Apay kadi? Ania ti pagdanagam aya? Umaymo laeng alaen ti kuarta. Nagbayaden ti gayyemko iti utangna. Isu a sukatak ti dadduma a gastosmo ken ni Tatang. Tapno matuloy ti kallaysayo ken ni Feli. Inton umay a bulan daydiay. Saan kadi? Makapadanagka met, Manang. Kunak la ketdin no adda manen dakes a napasamak ken ni Tatang. No kasta, matuloy ti kallaysata? Wen, ay. Adda metten ti kuarta nga inted ni Manang Laika. Usarenda koma ni Tata Goryo ti kuarta ni manangmo. Nangina dagiti agas ni Tata, saan kadi? Ni Manang pay ti kunam. No saanko nga awatan ti kuarta, sigurado a dagullitennak daydiay. Talaga a nagsayaat ti kabsatmo, ania? Sipud pay idi, sipud pimmusa iti inami, isun ti timmakder nga inak. Agurayka, awan asawa ni manangmo, saan kadi? Awanen ti plano daydiay a makiasawa. Natrauma iti inaramid ti ex-na. Apay, ania ti inaramid ti ex-na kenkuana? Babaero daydiay nga ex-na. Ti planoda idi ket agkallaysadan, ngem daksanggasat, ta insukatna ni manangko iti baknang. Ania? Ditan pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Napalabasen daydiay. Nakalipat metten ni Manang Laika. Aniat kunam, anakko? Matuloy ti kallaysayo ken ni Marlon? Wen, Nanang. Nangalaanyo ngay iti kuarta? Adda inted ni Manang Laika. Ne, apay nga inawatyo pay laeng ket dakkel ti gastosda idiay ospital? Awan naaramidan ni Marlon. Ta no dina awaten, Sigurado a dagulliten ni manangna. Talaga a suportado ti pamiliana iti relasionyo, a. Sobra a, Nanang. Awan makunak iti pamilia ni Marlon, ta suportadoda met ti relasionmi. Ala, ket no agkasapulandanto iti tulong kadakayo, ay ket tumulongkayto met, anakko. Wen, Nanang. Subadanyo ti kinaimbagda kadakayo. Wen gayam, kumusta ngay met dagiti tarakenyo a baboy? Ay, ket mabalinen a maparti dagidiay. Mabalin a makita, Nanang? Ala, inton madamdama, sumurotkanto kaniak. Oh, ania ti makunam iti daytoy a gown? Sigurado a maibagay kenka dayta. Siguradoka? Wen, a. Sika metten a ti agpili no ania ti kayatmo nga isuotko. No siak, daytoy a gown ti maibagay kenka. Ah, sige, daytoy ngaruden ti gatangenta. Mano ngay dayta? Siakon ti agbayad, tapno saan a maibus ti kuarta nga inted ni Manang Laika. Siguradoka? Wen, idulinmo pay laeng ti kagudua ti kuarta nga inted ni Manang. Ta amangan no addanto importante a paggastusantayo. Adda kadi naalayo a make-up artist para iti kallaysayo? Awan pay ngarud. Adda am-ammok a bakla. Siakon a. Mano met ti singirmo, beshi? No siak ti alaenyo a make-up artist, ay, dakkel ti matipidyo, beshi. Mano ngarud ti singirmo? O sige, agtinnulongkamin ken ni Arlene. Dakamin ti mang-make-up kenka. Di uray makan laeng ti bayadyo. Wen ngarud, makan lattan a. Mangitugotkaminto iti eco bag a pangikkanmi. Dakayo ketdi met. Pudno ti ibagbagami, beshi. Daydiay laeng met ti ammomi a maitulongmi kadakayo. Tapno saankayo nga aggastos iti dakkel. Nangruna pay, ket dakkel ti gastos da Marlon idi naospital ni tatangna. Ah, sige. Ibagakto ngarud ken ni Marlon a dakayo ti makaammo iti make-up. Sige laeng, beshi. Kabaelanmi dayta. Naragsak a panagkallaysayo, anakko. Congratulations kadakayo, anakko. Agyamankami, Nanang, Tatang. Agyamankami, Nanang, Tatang. Kablaawankayo, Feli, Marlon. Ti Dios ti pagbalinenyo a sentro ti relasionyo. Agyamankami, Tatang. Agyamankami unay, Tatang. Adtoy ti regalok kadakayo. Ha? Ne, ania ngay ti linaon dayta a sobre, Tatang? Lukatanyo a. Agyamankami manen, Tatang. Awan aniamanna, anakko. Kamaudiananna, natuloy met laengen ti kallaysayo. Ket pasensiakayon a, no saanak siguro a nagsakit, amangan no mas bongga pay ti kallaysayo. Okay laeng, Tatang. Diyon panunoten ti maipapan iti dayta a banag. Ta saanyo met a nagayatan ti pannakaospitalyo. Pudno ti imbaga ni Feli, Tatang. Ken maysa, okay laeng kadakami ti simple a kallaysa. Ti napateg, kumpletotayo. Ay na, agyamanak unay ta mannakaawatkayo, anakko. Barok, no okay laeng kenka, ket idiay balay koma ti pagnaedanyo. Amangan no saankayo a komportable no idiaykami nga agyan, Tatang. Adda met ketdi inregalo ni tatangko a daga para kadakami. Kua, barok. Kaykayatmi ketdi a no agnaedkayo idiay, tapno adda kaduami ken ni nanangyo. Sa maysa, kakaisuna nga anakmi ni Feli. Awan ti dadduma a mangtawid iti balaymi, no di dakayo laeng. Ania manen a tawid ti ibagbagayo, Tatang? Kua. Ibagbagak iti asawam nga idiay balay laengen ti pagnaedanyo. Ania ti makunam, Marlon? No siak, okay laeng met. Basta komportable da Nanang ken Tatang. No kasta, idiaykayo ngarud nga agnaed? Wen, Tatang. Basta okay kadakayo. Kaykayatmi manen a ken ni nanangyo. Agriingkan, baket. Maladawtan iti trabahota. Saanak pay nga agtrabaho ita. Ne, apay ngay? Nagmadi ngarud ti riknak. Ha? Ania ti marikriknam? Diak maaw-awatan. Maul-ulawak. Agpa-check up ta ngaruden. Amangan no ania metten dayta. Agsaganaka ketdin ta adda pay trabahom. Kasaritakto laengen ni Nanang inton madamdama, ta isu ti kaduak a mapan agpa-check up. Siguradoka? Amangan no ania ti mapasamak kenka. Dinak kadi pakadanagan, kabaelak ti bagik. Agsaganakan ta amangan no maladawka. Saan a bale ta adda met ni Nanang ken Tatang a kaduak ditoy balay. Naimbag laengen, ta ditoy balay dagiti dadakkelmo ti nagnaedanta, baket. Kinasaritanak ni Marlon itay, anakko. Ania ti imbagana kadakayo, Nanang? Ti bilinna ket ipa-check up ka, ta madi kano ti riknam. Ay, wen ngarud. Maul-ulawak. Amangan met no agdadagsenka, anakko. Diak ammo, Nanang. Ala, agpelleska ngaruden, ta inta agpa-check up. Iti kasta, makasiguradotayo. Mabiit lang, Nanang. Ay na. Masikogsa nga agpayso ti anakko. Kumusta ti panagpa-check up yo, baket? Ania ngay ti imbaga ti doktor? Good news, lakay. Ania ti imbagada aya idiay ospital? Masikog ti anakta. Isu a kasdiay ti marikriknana. Ay na, no kasta, addanto metten apokota. Ay, na. Ay, wen a, lakay, makabulan kanon ti sikogna. No kasta ngarud, agurayta laengen iti walo pay a bulan. Wen a, iti saan nga agbayag, addanto metten mangawag kadata iti lola ken lolo. Masikogka gayamen, baket. Nag-text kaniak ni Nanang idi agsapa. Ni Nanang a talaga, inun-unaannak manen. Wen a, ta kinulitko met ngamin. Madanaganak ngamin kenka. Ket, kumusta ngayen ti riknam? Nasayaat metten. Ania ti kayatmo a kanen ta gatangek? Saanak pay a mabisin. Nasken a manganka iti nasusustansia a makan, baket. Tapno nasalun-atkayo iti anakta. Saanak pay ngarud a mabisin. Nagdagullitka metten. Ah? Ay, ala, wenen. Dika kadin agunget, baket. No adda kayatmo a kanen, ibagam laeng kaniak, wen? Nasayaat met ta nakariingkan, baket. Ni Nanang. Nagawid ni Nanang. Napan nagdigos. Agsublinto inton madamdama. Mabisinka kadi? Ay, saan. Mapanak laeng biit iti CR. Kabaelam ti mapan iti CR? Wen. Padediekto ti anakta inton madamdama. Ala. Alalayanka ngarud, baket. Marlon, karuprupam la unay ti anakyo. Isu met laeng ti kuna dagiti katugangak. Sigurado a maragsakan ni Tatang no makitana ti apokona. Dimo met ngamin intugot ni Tatang ditoy ospital. Wen a, ta napan met iti ayan ti kabsatna idi pay la kalman. Idiayen a naturog. Ay, wen. Agsubli ni Auntie Leticia idiay abroad. Saan kadi? Wen. Isu ti napanda intulod idiay airport. Ibagamto ken ni Tatang, a. Umayto bumisita idiay balay. Wen a, sigurado dayta. Ay, wen gayam, kaano a rummuarkayo? Inton bigat ti malem, manang. O sige, ag-text-akto kenka no kaano nga agpasiar ni Tatang iti ayanyo. Wen gayam, adda kadi pagbayadyo ditoy ospital? Adda, manang. Bagaannakto latta, a. No bilang man ta agkurang ti kuartayo. Wen, manang, ket agyamanak unay. kenka pay a, anakko. Sabaw man daytoyen a, Nanang. Wen a, masapul a manganka iti nasustansia tapno adda didien ni baby. Dakayo ngay, nangankayo kadin? Nalpasen a. Saankan a riniing ta ammok a napuyatanka idi rabii. Ala, sika metten ti makaammo a mangan, ta igelgelko dagiti nagsukatanyo. Agyamanak, Nanang. Agdigoskanto metten inton madamdama. Adda impaburekkon a bulbulong. Day, apay ngay, anakko? Kasla met nagbaliw ti kudil ti anakmo. Ni, kitaem. Apay ngay, Nanang? Awan met dayta idi kalman. Ay, saan a normal ti kastoy a kolor, anakko. Makatawen pay la ni baby. Ngem, apay ngay a kastoy? Ay, masapul a maipa-check up. Ipa-check up tayo ngarud a dagusen, Nanang. Adda kadi kuartayo dita? Adda, Nanang. Agpelleska ngaruden. Alaemon dagiti gamit ni baby. Ta ditay ammo no ma-admit, anakko. Wen, Nanang. Ala, i-text mo ni lakaymo. Uray ni tatangmo, tapno ammoda a napanta idiay ospital. Sigurado a masdaaw dagidiay no awanta inton sumangpetda. Diosko, paimbagem koma ti anakko. Diak la ketdi kabaelan no mapukawko ni Caleb. Ammoyo met a nabayag nga arapaapko ti maaddaan iti anak. Ngem apay a kastoy metten ti mapaspasamak? Feli, baket? Marlon! Oh, ania ti napasamak? Sabali ti kolor ti kudil ti anakta. Naimbag ta nadlaw ni Nanang. Awan met daydiay idi rabii. Ania ti imbaga ti doktor? Adda kadi sakit ti anakta? Ania ti maammoan da Feli ken Marlon maipapan iti anakda? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kinatibker. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.